Manginot na baleta, 2.9 milyones pesos na kantidad din smuggled na ukay-ukay nasabat sa pantalan kan Matnog. Duwagadan sa roerido sa duwang magkasoy na diswido sa tinampo sa Castilla, Sorsogon. Kalansay nintawo na dokayan sa sarong bakahan sa Balud, Masbate. Pampasahirong bus na mapasining sa daet Camarines Norte nasulo sa katahawan kan biyahe. Asin! Kampanya kontra bulate kan DOH Bicol, liwat no minarangkada. Maray na hapon, Lunes, Enero 15, taong 2024. Uninaan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, 12 milyones pesos na smuggled na ukay-ukay nasabat kan otoridad sa Matnog Port sa Sorsogon. Si May Arango sa detalye. Nakumpiskar ka mga personalis kang Philippine Coast Guard ang nasa 2 milyones pesos na kantidad ng smuggled na ukay-ukay na mga bado sa probinsya ng Sorsogon. Pasado alas 4 nin aga kanakaaging Webes, Enero 11. Lunad nin sarong truck, ipupuslit ko tapasiring sa Tacloban City ang nasa sanggatos na bundle ng ukay-ukay na bado. Alagad huli sa sumbong nin sarong concerned citizen, napugulan ini kang otoridad asin nakumpiskar sa Matnog Port. Day na pinangaranan pa kang otoridad ang mag-agom na sospek na parehong residente kan Surigao City. Kung sa nakumpiskar sa mga ini, ang total na 2,992,000 pesos na kantidad ng kontrabando na halipan Divisoria sa Manila. After po receiving the report, the Coast Guard Substation Matnog along with Coast Guard K-Night Unit po, Coast Guard Sea Marshal Unit, and Coast Guard Intelligence Group Bicol immediately conducted random paneling inspection with all the rolling cargoes inside na Matnog Port po. Sigun sa tagapagtaram kang PCG Bicol, bakuin niyang primerong beses na may naaprender sindang mga kontrabando, kaya mas triplean sa indang espersos nga ni mapugulan ang pagpuslit ng mga smuggled na produkto sa indang mga sakop na pantalan. Siguro po sa ating mga drivers po, siguraduhin po natin na yung mga kinakarga po natin is may legal documents po talaga para kapag sinek po ng ating mga personnel is may maipapakita po silang documents at hindi po sila mahuhuli, ma'am. Dinara na sa Bureau of Customs sa mga nakumpiskar na produkto para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Duwagadan kan makasalpok ang pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na truck sa Castilla, Sorsogon. Mantang sa parehong banwaan, iriduman ang sarong 19 anyos na estudyante na nasalpok nin pampasaherong jeep. Si May Arango sa detalye. Dead on arrival ang duwang persona makalis na makabangga sa kasabat na truck pasado alas 8:20 ning aga kasudma sa Barangay La Union, Castilla, Sorsogon. Binisto ang driver ka motorsiklo na si Mico Leo Cadjo Manjares, 21 anyos na residente kang Barangay Milagros parehong banwaan. Gadan man ang backride kaini na si Angelica Laurenaria Holok, 18 anyos na residente kang Barangay San Isidro parehong banwaan. Istorya kang ama kan biktima na si Charlie Manjares, nagpupun-pun pa sa na magmotoran sa iyang matong aking si Mico. Dayon niya sa nadaho-naon na inyan makitil kang buhay kan sa iyang mabuot, responsable asin mayong kaburubisyong aki. Ang ano niya, kasi hindi ko po pinapayagan kasi para nag-apply para po yan ng student license. Ngayon, siguro, sa yung Manubela, nag-apura siya magmaniho. Yun lang, at hindi namin alam, diyan na pala sila nag-ano sa highway. Sa investigasyon kang otoridad, mantampig babaybay kang motorsiklo ang Maharlika Highway, nag-overtake ini sa sarong bihikulo. Huli ta pakurbada ang tinampo, kinaong kay niyang linya kakasabat na truck na nauli sa indang pagkakadiskwido. Binisto naman ang driver kan truck na si Jun Raytan sa Pasturan, 36 anyos na residente kan Davao City, Davao del Sur, na pasiring kutang Manito Albay. Bali, pinapalanan lang po natin yung mga mga drivers po na lagi pong mag-ingat kanilang pagmamaneho. So, galuhin po na
ang mga sasakyan po nila is-check muna bago po bumiyahe. And then yung pong katawan po, siyempre nakaready din po, nakatulog ng maayos. Napag-araman na accident-prone area ang lugar. May suulot man na helmet ang mga biktima, alagad bako subot ang standard na helmet. Day naman nagsangat paning kaso ang pamilya kan duwang biktima, matapos na akon kan sospek ang gastuson sa pagpapalubong sa mga biktima. Mientras tanto, sa parehong banwaan, irido man ang sarong estudyante makalis na mabudala ning pampasaherong jeep pasado alas 4:20 nin hapon kan nakaaging Enero 12 sa barangay Kumadkad. Binisto ang biktima na si Faith Lopez, 19 anyos, senior high school student, asin residente kang barangay Mayon parehong banwaan. Mantang ang driver kan jeep binisto man na si Alex Malacan, 46 anyos, residente kang barangay Mercedes, Pilar, Sorsogon. Sigun kay Police Major John Angelo Remoroso, officer in charge kang Castilla MPS, nag-U-turn sa nasambit na porsyon kan tinampo ang jeep na hali sa Legazpi City. Alagad day kay ninari parang estudyanteng nakatindog sa gilid as nagahalat ni malulunadan pauli. Maswerteng bari sa nasabitis ang sinapo kang biktima, mantang day naman nagkaso pa ang pamilya kang biktima kontra sa driver. Intersection, ma'am, so bawal po talaga doon, ma'am, dapat gawa ng ganong mga U-turn kasi intersection siya, ma'am. Junction, ma'am. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Pampasaherong bus na gikan Manila pasiring sa Daet, Camarines Norte nasulo sa katahawan kan biyahe, mantang harong sa Masbate nasulo man. Si Jennifer Polinar sa detalye. Sa mga litratong ini, mahihiling ang pagkakasulo nin sarong pampasaherong bus pasado alas 3:40 nin aga kan nakaaging Biyernes. Sa tinampong sakop kan Sitio Paraiso, Barangay Rizal, Santa Elena, Camarines Norte. Sigun sa BIP Santa Elena, pasado alas 4:05 nin aga kan mai-report sa inda kan mismong konduktor kan bus na si Gerson Dizon ang insidente. Natulos man nindang pigrespondehan kung saan pasado alas 5:55 na nin aga kan ideklara ninda ining fare out na. Sa impormasyon, gikan Manila pasiring kutaan bus sa banwaan kan Daet, alagad basang nasa ng kuminaraba sa katahawan kan biyahe. Uminit yung bus siguro sa Capritrino sa kasi kurbada baga po yung yun. Baka doon nag-umpisa yung tunog doon sa mga wiring. Ay karamihan po pag sa sasakyan po, karamihan po sa wiring yan nila. Minsan po yung negative at positive nababalatan na yung ibang kasing wiring ay yung mga yung positive na din ang body naman yan negative. Pag nababalatan po yung positive yun nagdikit sa sa body ng bus. Doon nag-uumpisa ang Sa inisyal na investigasyon, posibleng electrical short circuit ang kausakan insidente. Mantang mayo man na naitalang nakulugan sa pangyayari. Siguro po sa mga sa mga driver, sana po kahit pa paano mapahinga naman sila sa sa mga sa daan, hindi yung dire-diretso dahil sobrang nag-iinit ang sasakyan pagdating sa ganyang so nagkakaroon ng coast. Dapat kasi yung mga wiring saka yung ini-inspection muna nila, tinitesting nila pati lahat ng po para maiwasan ng aksidente. Electrical short circuit man ang nahiling na kausakan BIP Aruroy sa pagkasulokan sarong-harong sa Barangay Tinago, parehong banwaan. Pasado 1:36 nin hapon kasuudma. Yung bahay, naka-double bowling siya, double bowling with light material, tawag dito, plywood. Tapos, doon po nag-regulate yung apoy sa ilalim kasi yung installation niya, ng wiring installation niya, nandun sa ilalim. Malamang, ma'am, tawag dito, minatnat ng daga kasi nasa ilalim ng dingding. Yung wiring installation niya. So, nagkaroon po, ma'am, ng short circuit. Parang short circuit dahil sa minatnat ng daga yung wire, ma'am. Maswerte man na mayong nalugadan sa insidente. Panawagan namin sa ating mga kababayan na huwag po tayong maging kampante kahit na maulan. Isipin natin po natin na yung sunog na sisimula pa rin sa loob ng bahay. Kailangan po magkaroon po tayo ng inspection din sa mga lisensyado na electrician. Huwag po natin hayaan na yung mga electrical installation natin. Pigkakarkulong abuton sa 12,000 pesos ang naging danyos kan kasulo. Sa datos,
Ini man ang primerong insidente nin kasulo na nairehistro sa lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. 11 ambulansya na i-turnover na kan Department of Health Bicol sa piling benepisyaryo kaini sa rehiyon. Si Regine Bues sa detalye. Ugma si Huban Sorsogon Mayor Gloria Alindugay na mapili kan Department of Health Bicol na matawan ng libreng ambulansya. Kanakaaging Biyernes kan ipag-turnover na ini sa inda kan departamento. Para sa alkalde, dakulang katabangan na nidadara ka ini sa indang banwaan urog na sa mga oras ng emerhensya. Unang-una, siyempre, ma-address na natin yung mga pangangailangan ng konstituentes, pagdadala sa mga hospitals, at saka yung masiservisyohan talaga namin yung mga konstituentes. Ang pananaonin na ambulansya parte ka na Health Facilities Enhancement Program kan DOH na 17 taon ang pigi-implementar as napapakinabangan. Obheto kan programa na mapakarayan lambang public health facility sa rehiyon sa paagikan pagkonstruwer, pag-upgrade as in pag-rehabilitate kan mga eksistidong public health facilities, arog kan barangay health stations, rural o urban health centers as in local government unit hospitals na magiging dalan man para sa mas maray as in mas kalidad na serbisyo publiko. Kabali na nga ni sa programa ang pigpanaong Type 1 ambulance. Ngunya na taon, abuton sa 24.2 milyon pesos ang nagamit na pondo kan departamento para sa onsing pigpanaong ambulansya o 2.2 milyon pesos kada unit. Ining pig-distribute is Type 1 ambulance na kayang mag-responde sa mga pasyente na itong mga emergency in nature na. Sa laog, ugwa kita dyan ng defibrillator na kung kinakaipuan na i-shock ang pasyente bago may mga pasyente kaya na during in transit nagsya-shock o inaatake na nakaipuan i-shock, ugwa tabi kita kayan. Apwera sa RHU Huban, natawan manin ambulansyaan mga rural health unit kan Ginubatan, Pandan, Barcelona, Castilla, Irusin, Magallanes, Matnog, Santa Magdalena, asin ang District Hospital kan Irusin, asin Bulan Medicare Hospital. Pangapudan ko na lang sa mga recipients na tamano nindang maray ini yung satuyang ambulance para ma-maximize sa ang use kang satuyang ambulance, makaservice sa satuyang mga kaymanwa na nangangaipo ki health services. Mientras tanto, apwera sa unsing nainot na pigpanaong ambulansya, may 27 pang ipapanaong ambulansya ang DOH Bicol ngunya na taon sa ibang natatada pang RHU sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bues. Kalansay nintabo na dukayan sa sarong bakahan sa Balagmasbate. Asin kampanya kontra bulati kan DOH Bicol, liwat no minarangkada. Yan na sinibabang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alburuto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan,
sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Kalansay nin tawo na dukayan sa Masbate. Sulot kaining gubing huring sulot ka nawawarang SK Kagawad sa banwaan kan balud sa Masbate. Si May Arango sa detalye. Kalansay na kan madukayan ang bangkay ka nawawarang 23 anyos na SK Kagawad kan Barangay Villa Alvarez Balud Masbate na si Mike Magallanes. Pasado alas 9 ka nakaaging Biyernes, Enero 12, kan madukayan ng Kalansay kaini sa sarumbakahan sa Barangay Mapitogo, parehong banwaan. Sigun kay Police Staff Sergeant Manly Altavano, investigador kan Balud Municipal Police Station, Disyembre 27 ka nakaaging taon ka magpasiring sa saindang istasyon antugang kang biktima. Nga ni i-report ang pagkakawara kan nasambit na persona na subot nagkaigwanin emotional breakdown. Makalisan 17 aldaw, nakaresibenin na po dan istasyon hali sa punong barangay kang Barangay Mapitogo na may nahiling na Kalansay nin tao ang caretaker sa nasambit na bakahan. Prior kasi nung incident, parang ito si victim, may namatay yung yung barangay captain dun sa sakit dun sa barangay Villa Alvarez. Ito siya yung mga nag-aasikaso sa pagluto, sa pag-igib ng mga ng tubig, tapos parang nalipasan ng pagkain. Pinautopsiya naman kang pamilya ang bangkay kan biktima. Sigun sa PNP, padagos panindang pigi-imbestigara ng pagkagadan kan biktima. Although ma'am, hindi namin yung hinawala yung foul play na yun ma'am, pero based po dun sa mga affidavits ng mga witnesses tapos ng family, wala naman po kami nakikita. Pero as of today ma'am, ongoing pa rin yung investigation po namin. Sa ngunya, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Pananaonin deworming medicine liwat na pinunan kan DOH Bicol ngunya na bulan. Si Jennifer Pulinar sa detalye. Plano kan 74 anyos na si Lola Valentina Espiritu kan Barangay 1EM's Barrio Legazpi City na purgahonan sa iyang makuapo. Gusto niya kayang makasiguro na ligtasan sa iyang 3 anyos na apo sa daing datang epekto kan bulate sa salud. Istorya niya, interong nag-agi sa deworming an sa iyang mga aki. Nahiling niya daan maray na epekto kan pagpapa-deworm, arog kan pagkakaigwanin mabaskog na salud. Kaya plano niyang aprobit saran an mas deworming kan Departamento di Salud sa Bicol. Mahalaga para sa bata. Importante kasi maalis yung mga sa kanya. Di maganda yun para maraming maka-avail dahil walang bayad. Magaling yung project na yun ng DOH. Kakatulong sa mahihirap. Sigun sa Regional Soil Transmitted Helminthiasis Program Coordinator kan DOH Bicol na si Mildred Tianes, tama ang desisyon ni Lola Valentina. Hulit na makakatabang ang pagpapapurga sa pagtalubo kan sarong aki. Katunayan, sabi niya, kada 6 na bulan kinakaipuhan na mapurgaan mga aki, maging ang mga adult bilang proteksyon kontra bulate. Sa deworming po kasi natin, lalo na sa mga bata, kapag po kasi hindi tayo nag-deworm, lalo na kung exposed po yung mga bata sa mga risk factor na pwede magkaroon ng bulate, pwede po kasi yun na magkaroon ng mga sintomas na halimbawa po, palagian sumasakit yung tiyan, mga nagsusuka, mga ganun na pwede po mag-lead na, syempre, nag-absent po yung mga bata. So, yung iba naman po, pag talagang madami na din po yung bulate, madami pong mga epekto na nagkakaroon po ng mga, yung iron deficiency anemia, yung iba naman po nagkakaroon ng malnutrition. Apwera sa pagpapapurga, importante man na maging malinig sa sadiri asin sa palibot. Pangontra sa bulate ang tamang paghugas nin kamot, pagsuulot nin tsinelas, asin dapat na nalulutong marayan mga pigkakakan arog kan gulay asin karne. Po infected na po nung bulate, tapos po dumumi po siya. So yung dumi niya po, may kasama na po yun ng mga
infected po na eggs po nung bulate. So, pwede pong yung, halimbawa, kung may bata po na naglalaro dun sa lupa, tapos nakuha niya yun, tapos pwedeng hindi siya nahugas ng kamay, kumain siya, pwede na po yan maipasa sa kanya. Madami din po na kaso ng bulate. Meron pong mga cases na namamatay talaga kasi nagkakaroon po ng intestinal obstruction or nababara po yung bituka, nababara po siya kasi sobrang dami na po yung worms. Sa mga mauwat na mag-aprobit sar kan mass deworming kan DOH Bicol, pwede sar na magpasiring sa rural as in barangay health unit sa kada lugar para sa libreng deworming medicine. Pwedeng magtumarka iniyan mga aking sarong taon ang edad hasta 19 anyos. Libre naman po yung deworming medicines natin. So yung mga magulang po, makipag-coordinate na lang po. Halimbawa po hindi pa nag-aaral yung mga bata, makipag-coordinate po or pumunta po sa mga barangay health station nila or rural health unit, city health offices po nila para po malaman din po kung, kasi usually po yung iba po per barangay naman yung activity nila. Mientras tanto, sa datos kan departamento, abuto na sa 2.5 milyon ang naipanaonindang deworming medicine sa bilog na rehiyon ngunyan pasanang bulan in Enero. Dugang na 2.5 milyon ang ipapanaon naman kan DOH Bicol sa maabot na Hulyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. 70 anyos na lolo hale sa Tabaco City natauwanin libreng wheelchair kanako Bicol Party List. Si Danica Garcia sa detalye. Sa duyan na ini, mas gustong magpuro paingalo kan 60 anyos na si Lolo Danilo Salvador kan Barangay Tagas, Tabaco City. Dara kaya kan edad, nagkukulog naman sa iyang mga kasukasuan na iyo ang nagpapadipisil sa iyang unyan. Ngani makapuro paingalo, payong ang sa iyang pigigibong sugkod pasiring sa duyan. Sakit dito, tiyan. Noon po, may hika ako. Saro sa mga kamawatan ni Lolo Danilo ang magka-wheelchair. Alagad may uman siyang kakayahan na makabakal kaini. Kaya kan maisihan na igwang pigpapanaong wheelchair ang ako Bicol Party List, pinasurat niyang sa iyang apo sa partido. Ang kahagadan niyang wheelchair, tulos man na inaksyonan kan ako Bicol Party List as in personal na inihatod sa iya. Apwera kaini, may libreng bulong pa siyang nakuha. Maraming salamat. Tan may wheelchair na ako. Salamat lang po sa inyo. Malaking pasasalamat. Siyempre po, malaking pasasalamat namin. Beto po nitong wheelchair distribution na ako Bicol Party List. Partner po natin dito ang Free Wheelchair Mission and Children International Philippines. Ito po ay transforming lives into gift of mobility. Ito pong mga wheelchair na to ay gagamitin na ating mga benepisyaryo para po gamitin nila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, like pag gusto po nilang katulad ni tatay, gusto po niyang magpainit ng kanyang likod, makapasyal sa plaza, o makapagsimba. Yan po ang wheelchair na yan ang gagamitin niya po. Kasi 'di ba medyo hindi na siya nakakapaglakad ng maayos at talagang nangihina siya. Ang wheelchairs distribution, parte kan tabang sa karahayan program kanako Bicol Party List, katuwang ang Clean the World as in Free Wheelchair Mission kan Children International Incorporated. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat.